Gandre drugi, Domije treći. Gandre drugi, ne, kontakt! Kontakt! Sigurno da, ide se na sigurnost. Tako da mislim da do kraja ovoga nećemo činiti da ga napadne, osim ovdje na DRS-uma. I da, Tim ide na drugo mesto, prelazi Ide defanzivno Freza želi da da sve od sebe, ali biće ovdje gusto, side by side, ovdje idu kroz ovu krivinu, mora sada bolje za krivine da ima obućina, da im ovdje sada ufodi do krivinu u desnu i završava posao Luka Obućina, bravo, kakav lep napad, ovo je baš bio lep napad, baš veslo ga je sad. Darko ga smeta i to je kraj, ovo je kraj. kontakt. Ne, i vodeću prvenstvo u zidu. Krči u zidu. Ne može ništa, probao je sve od sebe, dao je sve od sebe, ali prvi pobjednik Serbian Racing League Divizije 2 na velikoj nagradi Japana slavi Ryan ispred Krcija i Void Blade-a. Luka je to bio Iggy Radberry, probija se jednu poziciju više, 15. pozicija, a Druni onako opušten, evo Drunija greši, ovdje da li je bio kontakt nisam ispratio, ali evo Drunija, nadam se da nije bilo neko... Jimba, borba, prvi zavoj, ide Gandra s lijeve strane, Jimba, ide sada zavoj u desno, popustio je ovdje Jimba, da vidimo Iggy Radberry i Softa, kontakt između njih dvojice i nažalost. Ipak se gradi Ryan u kontaktu, da li je ovo kraj titule? Da li je ovo sad izgubljena titula? Ryan je u zidu zajedno sa Gasserom, ne. Da li je moguće da je upravo sada Ryan izgubio titulu? Da li je sad ovo dao DRS? I ne, Lorenz je spinovao, da li je sada moguće da ovo učinio? I ovaj čovjek danas postaje šampion Divizije 2. Evo jedan zvanični pozdrav, tako da kažem, od nas i Serbian Racing League. Dakle, ispred vas je kalendar po koji ćemo se trkati, naravno, u sezoni 3, dakle, 16 trka. Krećemo, naravno, standardno od Bahreina, pa završavamo Abu Dhabi, dakle, trkamo se na 3 kontinenta. Dodali smo neke nove staze za vas koji ste sad prvi put s nama, naravno, ovo je sve novo, tako da nadamo se da ćete uživati, ostali već znaju kakav je kalendar, s obzirom na to da su na Discord serveru, tako da pridružite nam se i, naravno, prijavite se za sezonu 3 da se zajedno trkamo.